Дойду спортка министрэ Виталий Мутко Алдаҥҥа сырытта. Республика баһылыгын Егор Борисовы кытта федеральнай салайааччы хайыһардьыттар бэлэмниир хайыһардьыттары бэлэмниир киини көрдө-иһиттэ. Санатан эттэххэ, алтынньы ый ортотуттан манна Сочитааҕы кыһыҥҥы Олимпиадаҕа биатлоҥҥа уонна хайыһарга Россия сүүмэрдэммит хамаандата бэлэмнэниини ааһар. Виталий Мутко хамаанда дьарыгын уонна киин условиятын тус хонтуруолугар ылан көрдө. Тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэринэн, Алдан трассалара уонна киин үлэтэ бары ирдэбилгэ эппиэттиир. Спортсменнары кытта көрсүһүүгэ министр бары күүһү кыаҕы Олимпиадаҕа туһайарга ыҥырда уонна дьарыкка туох мэһэйдэр баалларын туоһуласта. Маныаха команда главный тренера Юрий Каминский бу киин аан дойду таһымыгар эппиэттиирин ыйда уонна инникитин персонал үлэтигэр болҕомто уурулларыгар кинилэр анал үөрэҕи ылалларыгар баҕатын үллэһиннэ. Ити кэнниттэн Мутко салайааччылаах делегация Чурапчыга үлэлээтэ. Республика президена Егор Борисов уонна улуус салалтата спорт салайааччытыгар быйыл сайын олоххо киирбит Боотуруу спортивнай стадиону көрдөрдүлэр. Салгыы Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун итиэннэ Коркин аатынан республикатааҕы спортивнай интернет интернат оскуола базаларыгар сылдьан үлэһиттэри, үөрэнээччилэри, студеннары кытта көрүстэ. Үөрэнэр дьарыктанар условияны билистэ. Манна олохтоох дьон институт иһинэн үлэлиэхтээх саҥа тутуллубут объект көрүүтэ федеральнай үбүлэниигэ киирэр дьылҕатын ыйыттылар. Виталий Бутко эдэр спортсменнары бэлэмниир бу икки кыһа материальнай-техническай базаларын тупсарыыга уонна спорт сайдыытыгар үлэлэһэрин биллэрдэ. Дьокуускайга кэлээт министр аэропорт дьиэтигэр суруналыыстарга пресс-конференция биэрдэ. Манна саха спордун кэскилигэр туһааннаах үгүс ыйытык таҕыста. Эрдэ этиллибитин курдук, Чурапчытааҕы институт саҥа тутуутун үбүлэниитин боппуруоһа турда. Маныаха федеральнай салайааччы республика спорт сайдыытыгар дьаныардаах сорох сырыыга атын регионнартан ордук үлэни тэрийэрин эттэ. Мы сколько здесь работаем, 5 лет, вот, с Егором Афанасьевичем всегда и слово свое держится, и как бы софинансирование. Порой даже пропорции больше выделяются деньги. Тот же Алдан, значит, если посмотрите вы, ну, мы выделили там 125 миллионов рублей, а сегодня правительство республики выделило по 350. Решили, что в этом году национальных две команды к Олимпийским играм в Сочи будут здесь готовиться. И вот я заехал, и они готовятся. Я очень признателен за такой подход. Ну и, конечно же, будем продолжать работать. У нас проектов и программ достаточно много. Таатта улууһугар үс саастаах оҕо суорума суолламмыт быһылаанынан бэрэбиэркэ ыытыллар. Ытык Күөл сэлиэнньэтигэр хочуолга оһоллонон өлбүт оҕо дьыалатын Чурапчытааҕы силиэстийэлиир отдел кэтиир. Ол курдук бэҕэһээ алтынньы 22 күнүгэр ГУП ЖКХ Тааттатааҕы филиалыгар операторынан үлэлиир 25 саастаах эр киһи үстээх оҕотун үлэтигэр аҕалбыт. Хочуолунайга ити кэмҥэ өрөмүөн үлэтэ бара турбут, суунар хоһу көтүрүү кэмигэр 10 шлакоблок сууллан оҕону эчэппит. Бу түмүгэр уол оҕо тута суорума суолламмыт. Быһылаан төрүөтүн уонна кыттыылаахтары быһаарар силиэстийэлиир үлэ миэстэтигэр салҕанар, экспертиза оҥоһуллар. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетика министиэристибэтэ бу күннэргэ Амма улууһугар үлэлээтэ. Тустаах үлэһиттэр оройуон кыстыкка бэлэмин, кыһалҕатын үөрэттэ. Өссө ааспыт сылга улуус дьаһалтата бу министиэристибэни кытта итиэннэ сыанаҕа государственнай комитети сэргэ үс өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Сомоҕо үлэ түмүктэрин таһаарар сүбэ мунньахха улуустааҕы корреспондент сырытта. Делегация үлэтин Амма нэһилиэгэр итиэннэ чугас сытар нэһилиэктэргэ объектары көрүүттэн саҕалаата. Ол курдук хочуолунайдарынан, уот станцияларынан сылдьан балаһыанньа хайдаҕын билистилэр. Итиэннэ саҥа тутулла турар объектарга үлэ-хамнас хаамыытын көрдүлэр. Кыстыкка бэлэммэттэн биһи билин полностью үлэлии тураллар көтөнөйдөр. Саҥа тутуубутугар булан икки көтөннө бэлэм. Үс көтөннө бичапчахан тутулла сылдьар. Туох здание битте. Алтаннаах бүтүн була почти билэн боллар. Бүтүн кенер теплосеть баһарылахтах. Салгыы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уот уонна суол боппуруостарыгар аналлаах мунньахха оройуоҥҥа сытыытык турар боппуруостарга тохтоотулар. Оройуон дьаһалтата саҥа кварталларга хочуолунайдар тутууларын, итиэннэ уотунан хааччыллыы кыамтата күүһүрэригэр туруоруста. Маныаха министр бу боппуруостары үөрэтэн көрөн, сөптөөх дьаһаллары ылыныахха наада диэн эттэ. Достаточно широкая, хотя надо отметить, что на протяжении последних лет в Амгинском районе достаточно много делается в этом направлении. Но учитывая, что строится много жилья, каждый год вводится не менее 8-9 тысяч квадратных метров, начинается строительство социальных объектов очень крупных, поэтому нам нужно вопросы теплоснабжения, электроснабжения здесь решать в первоочередном порядке. Сүбэ мунньах түмүгүнэн үс өрүттээх дуогабар чэрчитинэн салгыы үлэ-хамнас тэтимин ыһыктыбакка үлэлииригэр болдьостулар. Инники былааннар олоххо киирэн, оройуон олоҕо биллэ тупсарыгар элбэх этиилэр киирдилэр. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениета, Амма. Бөрөҕө чааккан көҥүллэниэ дуо? Евросоюз, Америка, Канада представителлэрэ бүгүн Дьокуускайга үлэлииллэр. Санатан эттэххэ, Канада, Америка Холбоһуктаах Штаттарын уонна Европа икки ардыгар кыылы гуманнайдык бултааһыҥҥа сөбүлэҥ ылыныллыбыта. Онтон билигин бөрө таба ахсаанын эһэр кутталламмытынан бу сөбүлэҥи Россия иһигэр көтүрэргэ туруорсуу барар. Сылга хас эмэ мөлүйүөнүнэн хоромньуну таһаарар адьырҕа кыыл тула кэпсэтии хайдах саҕаламмытын Алексей Семенов материалыгар. 6 ый иһигэр 16 тыһыынчаҕа тиийэ табаны сотон ааһар адьырҕа кыыл ахсаана 3,5 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн бүтүн аан дойду болҕомтотун тарта. Ол курдук бүгүн Канада, Америка Холбоһуктаах Штатыттан уонна Евросоюз айылҕа харыстабылыгар булка сыһыаннаах специалистара Саха сиригэр кэллилэр. Аан дойдуга кыһыл кинигэҕэ киирэр кыыл Россияҕа ордук көччүйэр мээнээктиир сирэ Уһук Илин регион буолар. Сука хас даҕаны улуус территориятын хаардыы хааман ааһар кутуруктаах соҕотоҕун сылга 470 тыһыынча солкуобайга тиийэ хоромньуну таһаарар. Во всех остальных странах волка либо мало, либо нет совсем. И во некоторых странах он вообще охраняемый вид. Но он был там уничтожен в средние века, волк. Күндү түүлээҕи эргитэр ырыынак ирдииринэн бултанар кыыл муҥнанан эрэйдэнэн сонордоһуллуо суохтаах маннык ис хоһоонноох сөбүлэҥ дойдуга былырыыҥҥаттан олоххо киирэн турар. Если бы не присоединилась Россия к этому соглашению, то европейский рынок, дорогой рынок пушнины для нас был бы закрыт. И продавали бы мы по 3 копейки бы в Китае. Потребитель на Западе хочет, одевая на себя изделие из меха, знать, что животное это погибло не мучаясь. Өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит бултааһын уонтан тахса ньымаларын бүгүн анал полигоҥҥа илдьэн көрдөрдүлэр. Сохсо, тэптиргэ уонна да атын араас албастар ыалдьыттары сөхтөрдө. Киискэ уонна бу атын кыыллары хайдах булуу диири буоллаҕына. Конечно, биһи бу клеенкаларбытын, плашкаларбытын көрдөрөммүт ити эмиэ көҥүллэниэхтээх, уонна сертификацияны ааһыахтаах, потому что бу бар ойуурга барыта киһи хайдах тутуу сертификация. 2012 сылтан ирдэнэр сөбүлэҥи көтүрэргэ дойду айылҕа министиэристибэтин өттүттэн тустаах ыстатыйалар сурулуннулар. Манна кыылы барытын буолбакка бөрөнү эрэ атаҕыттан ылар чакааҥҥа көҥүл ылар иһин кэпсэтии ыытыллыаҕа. Евросоюз дойдутугар кыылы эрэйдээбэккэ муҥнаабакка гуманнай бултааһын киирбитэ ыраатта эрээри Россияҕа бөрө кыылга кэккэ боппуруостар баалларын билэбит. Адарай аһыылааҕы үөһэннэн эбэтэр тыаҕа хаайан бултааһын олус ороскуоттаах буолан судургу ньыманы хааччахтаабакка бөрө сөптөөх ахсааныгар тиийиэр диэри бары ньыманы туһанан бултуур уолдьаспытын бэлиэтииллэр. Онтон сур бөрөҕө чакааны туһаныы чуолкай быһаарыыта сарсын буолуоҕа. Алексей Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саҥардыы тутуу үлэни судургутар. Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгэр Сайдам тыа хаһаайыстыбатын кооператива кылгас кэм иһигэр эргэ тутуулаах хотону өрөмүөннээн сөргүттэ. Манна кооператив бэйэ сүөһүтүн таһынан олохтоох уонна чугас нэһилиэк ыалларын кэтэх ынахтарын кыстатарга былаанныыр. Үөһээ Бүлүүттэн Анна Герасимова. Тамалакаан нэһилиэгэр Сайдам тыа хаһаайыстыбатын кооператива сэбиэскэй былаас саҕана туттуллубут хотону сөргүтэн кылгас кэм иһигэр өрөмүөннээн үлэҕэ киллэрдэ. Кооператив үлэһиттэрэ кыттыгас сүөһүлэрин таһынан Тамалакаан олохтоохторун чугас сытар Ороһу нэһилиэгиттэн сүөһүлэри аҕалтаан хотоҥҥо киллэрэн баайан туруораллар. Сүөһүлэрин көрдөрөр чааһынай ыаллар кыстыыр отунан кыттыһалларын таһынан анал быһыллыбыт кээмэйинэн хамнас төлүүллэр. Олор ынахтарын ыан, олор сүөһүлэрин көрөн, олор ол жолтан бэйэлэрэ ыйга туохтаабыт харчыларынан, биэрбит харчыларынан ону хамнастанаммыт үлэлиэхтээхпит. Ол иһин барыта билин ноолтон хагалыбыт барыта. Онтон кооператив үлэһиттэрэ бастаан саҕалыырга барыта ыарахан, ону биһиги билэ-билэ ылсыбыппыт. Кыанан үлэлээн истэхпитинэ үчүгэй буолуо дииллэр. Бихонча төбөлөөхтөр кооператив, онно бинан дьиэһиткеттен өссө кырачча сүөһүнү атыылаһан, онон откорма откормочный поста оҥостон сүөһүнү уотан онон холобура дьону хамнастаан уонна бэйэлэрин барыс киллэринэн ону манна туох хаһаайыстыбалар сайдалларыгар кинилэр дьарыгырыахтаахтар диэн үлэлии. Биллэн турар саҕалыырга ыарахан, ол эрээри киһи кыайбатаҕа сатаабатаҕа диэн суох. Сайдамнар санааларын ууран олохтоохтук ылсан үлэлиир тэнийэр былааннаахтар. Анна Герасимова, Александра Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Үлэлиэн баҕалаах бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор кырдьаҕас дьон эбии үөрэнэр, идэ таһымын үрдэтэр кыахтаныахтара. Ол курдук 2012-16 сылларга нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар туһуламмыт республикатааҕы программаҕа уларыйыы киирдэ. Манна олоҕуран пенсиялаах дьону анал курстарга үөрэтиэхтэрэ. Сиһилии бу туһунан Екатерина Мусова. Күннээҕи дьиэ түбүгүн үмүрүтэ охсоот эйэҕэс эбээлэр сөбүлүүр дьарыктарыгар ылсаллар, ким баайар, оҕуруо анньар, атыттар кылтан сиэлтэн өрөллөр. Это шляпа баайарга диэн. Эчилээччи. Хаҥа үөрэнэ хатыыбын, хаһан да манныгынан дьарыгырбатаҕым. Алдьархай интэриэһинэй үлэбит. Онон үһүс саас оскуолата аһыллыаҕыттан 2 тыһыынчаттан тахса кырдьаҕас үөрэнэн, этэргэ дылы сирэйдиин сэргэхсийбит, санаалыын сырдаабыт. Манна күн ахсын сэттэлии 10-нуу куруһуок итиэннэ дьарык буолар. Манна киһи сылдьан сайдар, атас доҕор булунар, онуттан интэриэһиҥ эмиэ үрдүүр буолла. Кырдьаҕастар маннык общественнай түмсүүгэ мусталларын таһынан өссө эбии үөрэнэн, идэ баһылаан ханнык баҕарар тэрилтэҕэ үлэлии киириэхтэрин сөп. Ол эбэтэр республикатааҕы анал программаҕа уларыйыы киирэн, үлэлиэн баҕалаах сааһырбыт дьону аны үөрэтэр буолуох. 100 пенсионер үөрэниэхтээх. Онуоха үөрэнии итиэннэ кэлии барыы ороскуота барыта төлөнүөҕэ. Бу кинилэр амастыкынан үөрэнихтерин баҕарар буоллахтарына, бу олорор ситтеригер, нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу кииннэригэр кэлэннэр обращайся гынахтарына кинитен направление ыланнар, оны биһи специалисттарбыт кинилерге бу холобур ханнык иделерге үөрэнихтерин баҕараллар диэн сүбэлиэхтэрин сөп, онно холобур профессиональный ориентацияны кытта барыахтарын сөп, программа барын канал. Дьарыктаах буолуу киинэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор 586 киһиттэн саҥа уларыйыы туһунан санаатын ыйыталаспыт. Онуоха 107 кырдьаҕас эбии идэ ылар баҕалааҕын эппит. Холобура, 72 саастаах Дария Антипина биолог идэтин өссө кэҥэтэн, сир ньуурун араастаан тупсарар дизайнер быһыытынан үлэлиир толкуйдаах. Дьэ ол инниттэн кини компьютернай курска үөрэниэхтээх. Саҥа условияҕа, саҥа идэлэргэ арый туохыланнар, билии ыланнар, хайдара үлэлииллэрэ буоллар, үлэлиир кыахтаах дьоннор элбэхтэр, мин бэрт элбэх дьону кытта алтыһабын дьиҥинэн. Кырдьаҕас дьону билиҥҥи кэмҥэ саамай ирдэнэр идэҕэ уһуйуохтара. Оттон үөрэнии болдьоҕо араас. 72 чаастаах курстан саҕалаан 6 ыйга тиийэ буолуоҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахалыы сонуннарбыт бу курдуктар, этэҥҥэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри.